Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Horas Tondi Madingin, pir Tondi Matogu Jahobu. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi kembali lagi di channel kesayangan kita semuanya, Parbelak Channel. Channel yang selalu inovatif, kreatif, walaupun kadang-kadang sedikit primitif. Dengan siapa lagi? Tak lain dan tak bukan dengan saya sendiri, Ompung Parbelak. Ompung yang selalu baik hati, baik budi, rajin menabung. Jadi naeng bercerita Ompung, unang lupa da, tonton hamu sampai habis, di-like, di-subscribe, jala unang lupa julukhon hamu jo tanda lonceng i hamuna, asa dapotan notifikasi hamu di lawak-lawak terbaru ni Ompung Parbelak. Jala sada nai, unang lewathon hamu jo iklan i, asa marhepeng ompungmuna on. Ndang i, nang pe holan iklan sude dari awal sampai akhir, tonton semua iklannya, walaupun tidak ada lagi lawaknya. Mauliate godang. Jadi, adong ma sada tingki dang i di huta nami, vaksinasi massal. Jadi adong ma sada ama-ama laho tu aula. Ala memang vaksinasi massal on, pokokna sude sian kalangan masyarakat masuk vaksinasi massal. Jadi kan biasana molo vaksinasi massal dang i, baen sinungkun ma jo parjolo tensi songon dia, adong riwayat-riwayat penyakit manang riwayat-riwayat na kona covid hian. Ba, pokokna songon i ma ahana prosedurna. Jadi ro ma giliran ni amanta on. Bapak Purba. Iya, saya dokter. Ah, sini, Pak. Ah, jadi ro ma dokter on. Isungkun. Gimana, Pak, keadaannya sekarang, sehat? Sehat, Bu Dokter. Suhu tubuh tadi sudah dicek kan, Pak? Tidak ada demam kan? Tidak ada, Pak. Tidak ada, Bu Dokter. Ada riwayat penyakit, Pak? Entah itu gula, entah itu jantung atau apapun itu. Oh, nggak ada, Ibu Dokter. Nah, kan oke lah, Pak. Kalau kayak gitu, saya cek dulu tensinya ya, Pak, ya. Sebentar ya, Pak. Dicek ma tensi dang i. Cek tensi. 220. Aduh, Pak, maaf ini, Pak. Nggak bisa ini, Pak, divaksin. Kenapa, Bu? Iya, Pak. Ini sudah lewat ini 180, karena batas maksimalnya itu vaksinasi itu, Pak, tensinya harus 180, itu sudah paling tinggi itu, Pak. Atau gini saja lah, Pak. Bapak duduk aja dulu di sebelah sana. Bapak tunggu 15 menit, nanti saya panggil ya, Pak, mana tahu turun. Jadi dung 15 menit, ijo muse on. Pak Purba, silakan, Pak, cek tensi lagi. Cek ma kan, tong, 220. Bagu ia amang, Tuhan, na rohani si Purba dang i. Jadi, suru ma ipaima imana muse 15 menit. Dijou muse imana. Pak Purba, sini lagi, Pak. Udah 15 menit, inna kan. Icek tensi ni on. Tong 220. Ai aha nama asa, inna roha ni dokter on kan. Inna roha ni dokter on dang i. Ah, sungkun ma jo tu amang si Purba on. Atina kurang istirahat do imana, inna rohana kan, be sungkun ma. Pak Purba, kenapa, Pak, tensinya tinggi? Bapak kurang istirahat ya? Enggak, Bu Dokter. Semalam saya jam 9 sudah tidur kok. Jadi, atau kecapean? Enggak, Bu Dokter, saya enggak ada kerja apa-apa. Jadi kenapa ini, Pak? Bu Dokter, jujur aja, saya sebetulnya takut jarum suntik, Bu Dokter. Jadi gimana itu, Pak? Ada nggak solusi yang lain, Bu Dokter? Inna si Purba on. Maksudnya solusi bagaimana, Pak? Ya, enggak, Bu Dokter, mau tanya aja. Ada nggak vaksinasi selain yang disuntik? Entah sirup, entah salap kah itu yang bisa dioles? Ro ma si aha on, dokter on dang i, aduh Bapak, yang dioles itu obat kurap, obat panu. Kalau vaksinasi harus disuntik, Pak Purba. Inna si dokter on dang i. Jadi, ro ma si aha on, si Purba on dang i. Atau gini lah, Bu, tunggulah dulu ya, saya tunggu lagi di situ, bisa kan? Tunggu sampai tenang. Inna si Purba on, iya Pak, kalau kayak gini terus bagaimana, Pak, mau diapakannya? Mau divaksinasi kan? Oh, sebentar, Bu Dokter, saya ada caranya, inna kan. Loh, cara seperti apa itu, Pak? Tunggu sebentar ya, Bu. Dibuat imana ma teleponna dang i, ditelepon imana ma inantana. Ma, ke sini dulu. Datang dulu ke sini. Mangalusi ma inantana. Iya, Pa, kenapa, Pa? Mama di luar kan, datang dulu, Ma. Sini, dokternya cantik kali loh, rupanya mantan aku ini loh, Ma. Inna si Purba on dang i. Ro ma inanta on. Dang i, masuk imana sian luar, masuk tu bagas. Aha ma didok si Purba on. Memang ho dasar laki-laki kurang ajar do. Sengaja do ho vaksin ate, asa jumpang ho dohot mantanmu, inna. Ba itopar ma. Las itopar inanta on ma si Purba on. Tepak, tepak, inna kan. Jadi ro ma on si Purba on, aha ma didokkon tu dokter i. Dokter, silahkan tensi saya. Dicek ma tensina. Tompu boi gabe 150 hamuna. Berarti kuncina ingkon diogapi inantana dohot itopar inantana, baru pe asa boi turun tensi ni amanta on. Berarti hebat do memang pengaruh ni inanta ni si Purba on. Aut sugari ndang adong inantana isi, aut sugari ndang itopar inantana imana, berarti gagal do imana vaksinasi. Jadi molo menurut au hamuna, on gabe sada solusi do on. Bagi yang tensinya tinggi dan tidak bisa divaksinasi dan terancam gagal vaksinasi, panggil inantanya. Bilang sama inantanya, "Dokter ini cantik sekali, mantanku rupanya ini waktu SMA." Baru itopari inantamuna ma hamu, asa turun tensimuna sada-sada. Luar biasa, salam parbelak.